sepi. Ya aku sendiri. Ya dingin sekali. Hari-hari yang berlalu aku terbelenggu rindu tanpa kehadiranmu di sampingku. Masih bareng-bareng acara. Masih buat keluarga besar. Sambil menunggu Bu Haji yang lagi bersiap-siap. Betul sekali. Untuk menyawer mungkin. Ayo Pak Haji, sini Pak Haji. Bangga dan diri tak mau berbicara saat ku bertanya, apakah kekasihku merasakan rindu seperti diriku? Walau dalam mimpi. Ayo Pak Haji. Cabut Pak Haji. Satu. Digoyang lagi Pak Haji ya. Asik. Yang lainnya juga boleh bergabung. Lagi tarik lagi Pak Haji. Asik. Kasur berkain putih tak mampu melelapkan kedua mataku. Selimut warna biru tak mampu menghangatkan hatiku yang beku. Ajar lagi. Asik, asik. Tak mau berbicara saat ku bertanya, apakah kekasihku merasakan rindu seperti diriku? Datanglah kekasih walau dalam mimpi. Ya
ingin sekali hari-hari yang berlalu aku terbelenggu rindu tanpa kehadiranmu di sampingku. Kasih, kasih, kasih. Boleh dilanjut lagi Bapak. Ayo lagunya Bapak pada pengen apa kemana, lagi? Bapak?